agsakit ken madagdag sinan. Kaya't mukadi iti makangngeg dagiti naimbalitukan asasaon ni Aputay nga Jesucristo. Narud at duyan iti programa na napauluan sa ning-i iti sakaanan iti Dios. Babaen iti grupo iti United Christian Outreach Ministries Incorporated na idadauluan ni Pastor Concordio Dong Aninyon iti Barangay 8 Acosta, City of Batac, Ilocos Norte. Sa ning-i iti sakaanan iti Dios. Dumngeg ka iti aldaw ti Domingo, alas 2 hinggat alas 3 iti malem. Sa ning-i iti sakaanan iti Dios. Dumngeg ka ket inka maliliwa. Down at your feet, Lord Jesus. In your presence there is fullness of joy. There is nothing, there is no one to compare with you. I take pleasure in worshiping your name. Naimbag nga malemyo amin kakabsat, at do'y manen ti programa tayo sa ning-i iti sakaanan ti Diyos, na espirituan nga programa nga matunan dagiti agtutubo iti United Christian Outreach Ministries Incorporated. Babaen ti panangidaulo kada tayo ti ingunguten tayo a pastor, ni Pastor Dong Aninyon. Iyawis mi nga rod kakabsat ti in kayo panakidanggay kada kami, ket iti unos iti maysa nga oras makangngeg tayo kada iti na espirituan nga kankanta, dagiti karkararag ken dawdawat mi iti hapo para kada kayo kakabsat nang nagruna kada iti na indaklan unay nga sa utiapo nga iso nga ma-share manen kada kayo iti daytoy nga manem nga iso nga inanamaen mi nga makaited iti pamatibker ti pamatiyo kakabsat. In worshiping your name, there is nothing, there is no one to compare with you. I take pleasure in worshiping your name. I take pleasure in worshiping your name. I take pleasure in worshiping your name. Bendito ken naparabor unay nga Dios sa maming nga nasantuan. Amay daydayaw mi ta napateg unay nga nagan mo. Awan sa bali wama nga itantandudo dagiti puspuso ken ti bibiyag mi o God. Rosano wama nga sika nga Dios nga nayat unay kada kami. Wen ama iti daytoy nga malem at tuy kami manen iti daytoy nga istasyon ti radio tapno iti kasta ket agministro kami kadagiti kakabsat mi isu dapo nga naayat unay nga agdengdengis. Ngem Lord kasangwanan kadiama nga in kami at patpatuloy dawaten mi nga sukimaten na kam kadiapo. Tabigbigan mi nga adu dagiti nagkurangan mi ken ka. Aduwa po dagiti babak mi iti sangwanam. Kat ama iti daytoy nga gundaway dawaten mi nga dalusan na kam kadi o God. Aramiden na kam kadi apo nga maikari nga agserviken ka iti daytoy nga malem. Wenamami nga nasantuan agyaban kami iti panangdalus mon kada kami panangaramid mon apo kada kami nga maikari nga agservi. Wenamami nga nasantuan ikumit mi nga rod ken ka apo daytoy nga programa mi. Nabigbigan mi o Dios nga no awan ka tinagtetengaan mi iti daytoy nga malem
Awan apo ti balegi, dahito nga aramin mi, dahito nga programa mi, O God. Iso nga Ama, agwayaway ka di apo, ti panakabalin ti Santo nga Espiritu. Kat sa dinuman apo, nga pakadanunan, ti signal, dahito nga radio, O God. Sa dinuman apo, nga lugar, kat siya sinuman apo, nga makangeg kadagiti napateg unay, nga sasaom mo Dios, iti dahito nga malem. Ama, mariknada ka di, iti bangar, nang nangruna apo, dagiti na espirituan nga kasapulan ti bibiyagda. Alawen Ama, ikumit mi nga rod dayto nga aramid mi. Nang runa apo dagiti sa nga mangted ti biyag kada kami. Oray pay ti aramatem o Dios nga pastor mi ti dayto nga manem. Pulutam apo ti naindagaan nga bibig na ugad. Tapno iti kasta agyapkas kadi kadagiti na indaklan unay, na inlangitan unay nga sasaom Lord nga mangted iti biyag kada kami. Ama, agyaman kami nga ron ti presensyam, kat ituloy mo apo, ti makiadda kada kami, manipod mangrugi, aging gana nga malpas, dahito yung nga programa mi. Thank you Lord for your presence. Ama, dagiti kararag mi, itinagan ni Apo mi Jesus. Amen and amen. Father everlasting, the all-creating one, God Almighty. Through your Holy Spirit, conceiving Christ the Son, Jesus our Savior. I believe in God our Father, I believe in Christ the Son, I believe in the Holy Spirit, our God is three in one. I believe in the resurrection, that we would rise again, for I believe in the name of Jesus. Our judge and our defender, suffered and crucified. Forgiveness is in you. Descended into darkness, you rose in glorious light. Forever seated high. I believe in God the Father, I believe in Christ the Son, I believe in the Holy Spirit, our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again, for I believe in the name of Jesus. I believe in God the Father, I believe in Christ the Son, I believe in the Holy Spirit, our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again, for I believe in the name of Jesus. Oh yes, we believe. I believe in you. I believe you rose again. I believe that Jesus Christ is Lord. Oh yes, we believe. I believe in you. I believe you rose again. I believe that Jesus Christ is Lord.
I believe in life eternal. I believe in the virgin birth. I believe in the saints' communion and in your holy church. I believe in the resurrection when Jesus comes again. For I believe in the name of Jesus. Oh yes, we believe. Oh, it's you, Jesus. I believe in God the Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. I believe in God the Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. For I believe in the name of Jesus. For I believe in the name of Jesus. Yes, Lord, hallelujah. We believe in your name, Lord God. We believe, Lord God, that you are the healer, Lord God, of this world, Lord Jesus. Lord, for this time, Lord God, we are reaching out to you, Lord God, to touch everyone's lives, Lord God, sa Ilocos Norte, Lord God, wing sa Batak, Lord God, sa buong Pilipinas, oh Lord Jesus. Lord, we are all crying out to you, Lord God, na matapos na sana, Lord God, itong pandemic na to, Lord God. And we believe, Lord God, na malapit na, Lord God, na matapos itong pandemyang ito, Lord Jesus, so that we can go back, Lord God, sa normal na namin ginagawa, Lord Jesus. Lord, sa lahat ng mga affected, Lord God, to this virus, Lord, may you heal them, Lord God, may you touch their lives, Lord God, na in Jesus' name, Lord, na mawala yung, Lord God, yung virus sa kanila, Lord God. And Lord, also bless, Lord, yung mga frontliners namin, Lord Jesus, that Lord, they may be tired right now, Lord God, they may be hopeless right now, Lord God, but Lord, you are our hope, Lord, you are our strength, Lord God, ikaw yung source ng aming kalakasan, Lord God. Lord, naniniwala kami sa inyong kapangyarihan, Lord God, naniniwala kami, Lord God, sa iyo buong buo ang aming puso, Lord God, ang aming faith sa inyo, Lord Jesus, and we trust you, O Lord God, sa mga nangyayari dito sa mundo, Lord God. And Lord, ikaw na ang bahala sa amin, Lord Jesus. Bless everyone, Lord God. And we speak healing upon their lives, Lord Jesus, in your name, Lord God. Lord, this we ask in Jesus' name. Amen. Heal our land. We need your love. Restore us. Restore us. We need your touch again. Heal our land. We need your love, Jesus. We need your love. Restore us. Restore us. Restore us. We need your touch again. Yes, Jesus. Hallelujah. na yung mga
Malam tayo aming kabsat, kablaawang kayo iti inagan ni Apo tayong Yesu Kristo. At yan po naman yung tapno agadal tayo. Kadagiti na sandun uning asaso na apyosta ko na natin Matthew chapter 4 verse 4. Nga lang iti tinapay dito ron ti tao na digit saso nga gawon iti ngiwat ti Diyos. Ti adalan ti kabsat masarakan ti libro iti umuna nga libro iti Timoteo kapitulo 1 versikulo 1 kan 2. Kasi ti panagkunan na iti Ilocano nga dialect tayo. Kenka Timoteo anapudpudong anak ko iti pamati. Sapay ko mata ti Diyos Ama, ken ni Kristo Jesus nga apo tayo, timangted ken ka ti parabor, asi ken talna. Nagapu kanyak dayti asurat ni Pablo nga apostol ni Kristo Jesus, babayan iti bilin na iti Diyos, amang isalakan kada tayo, ken ni Kristo Jesus a namnama tayo. So ti adal tayo kapsat ko na ni Jesus iso iti namnama tayo. Dati kapsat mapaspasamak nga dati agraraira nga sakit kakabsat dati COVID-19 coronavirus 19 kakabsat ket habang tumatagal lalo pong dumadami ang cases. Diti Pilipinas kakabsat at daan tayo niti 98,232 cases. Ket idi kalman na nayonan iti nakura nga nga 5,000 kakabsat 4,963 and naimbag ti Apo ta adum with the recoveries nasa 65,265. So ang active cases na po sa atin is 30,928. Ket diti bata kabsat adama digiti sumagmano nga naka-confine ita hospital ken adum digiti naka-quarantine nga POMs ken adu pa digiti agsangpet nga LSI, locally stranded individuals. Kat kararag tayo nga sumaysay aton babayin ti parabor na po yung stating didigra ket that kasla dati imbasak tayo kabsat ni Yesu Kristo iso iti namnama tayo. Ti topic tayo 1 Timothy chapter 1 verse 1. Ket no basahan tayo kabsat di English nga version na kunana, this letter is from Paul, an apostle of Christ Jesus, appointed by the command of God, our Savior, and Christ Jesus, who gives us hope. So, ni Apo tayong Yesu Kristo is so iti namnama tayo, ti topic tayo. So, in reference to Jesus Christ, na Apostle Pablo kabsat, a title which is very unique in the New Testament. Dahil iti naka-unique nga inbaga ni Apostle Pablo patungkol sa ating Panginoong si Jesu Kristo na siya ang pag-asa and siya ang hope or namnama iti Ilocano. So, ni Apostol Pablo, inawagan na ni Apo tayong Jesu Kristo nga isu iti namnama iti 1 Timothy chapter 1 verse 1. So, awanen iti masarakan tayo iti Biblia aside iti Colossians chapter 1 verse 27 nga mangibaga nga ni Apo tayong Jesu Kristo ket iso iti namnama. Kunana iti verse 27 chapter 1 ti Colossians kunana, for God wanted them to know that the riches and glory of Christ are for you Gentiles, and this is the secret, Christ lives in you. This gives you assurance of sharing His glory. Iti Ilocano nga version kakabsat kunana iti libro iti Timoteo kapitulo 1 bersikulo 27 nga kasto iti panagkunana. Plano ti Dios nga ipakamu kadagita tao na ti palimed na. Anyan a kinadayag ken kinadaeg ti palimed nga agpaay kadagiti amin at tao. Agtaeng kadagiti puspuso tayo ni Kristo, tinamnama tayo a makiranod iti gloria na. So nalawag kabsat nga ni Apostol Pablo, in-address niya ang ating Panginoong Jesu Kristo na siya ang pag-asa. Kat dating nga mapaspasamak kabsat nga didigra, dati pandemic kakabsat nga mapaspasamak, tilang namnama tayo. Ada namnama tayo kadagiti frontliners nga makatulong nga malesen digiti cases, maagasan digiti nagpositive. Ngam ti ultimate nga namnama tayo kadagiti pandemic kabsat nga agsardeng iso ni Apo tayo nga Heso Kristo. So, yet it came, kunan ito, to be precious title such used by some in early churches.
So iti Ephesians chapter 20 di imbaga ni Ignatius kakabsat kunana, be of good cheer in God the Father and in Christ Jesus our common hope kunana. So iti may sabi nga episode kakabsat kunana, let us therefore persevere in our hope and the earnest of our righteousness, who is our Lord Jesus Christ. So may sa hope, may sakit earnest of our righteousness through hope kunana kabsat. So anya kadi kay nga anya kadi ti kahit nga sa when iti hope. Iti Greek kakabsat ti kanang sa when ti hope is elpis. It means a confident desire and expectation. So parang closely aligned lang po din siya sa word na faith. Di Hebrews chapter 11 verse 1. So kunana ito, in what way iti anya nga banag nga ni aputay nga sa Kristo ket isu iti namnama our basis for confident expectation that Jesus Christ is our hope. So dati mo na nga pa sa nakabsat, Jesus is our hope for the forgiveness of sins. Para iti panakapakawan kadag iti basbasol. Ti tao kabsat ada problema na. Anya ti problema na ti tao ket managbasol. Ket no basan ti kabsat ti Romans chapter 3 verse 23 kunana jay dati aming nga tao nagbasol ket nagkurang iti Dios because all have sinned kabsat. Nalawag nga kuna iti libro iti Romans chapter 3 verse 23 nga kunana iti Ilocano nga dialect kunana nagbasol amin at tao ket agkurang iti kinadayag iti Dios. Ket no basante pa iti libro iti 1 John chapter 1 verses 8 and 10 nalawag nga kuna ti writer nga ti John kakabsat kunana no kuna tayo nga awan basol tayo iti Dios alilawin tayo ti bagi tayo ket saan ngagtaeng ti kinapudno kada tayo. Ti verse 9, ngem ni pudno tayo dagiti basbasol tayo, tungpalan na ti karina ket aramidin nati may tutok. Pakawalan na dagiti basbasol tayo ket ugasan na tayo iti amin a kinadakes tayo. Verse 10, no kuna tayo nga diti nagbasol, pagbalbalinen tayo nga ulbod ti Dios ket saan ngagtaeng ti sauna kada tayo. So nalawag nga kuna ti Biblia, di verse 23 chapter 30 libro ti Romans, ta amin nagbasol ket nagkurang iti kinadaig ti Dios. Ket no ibagam nga awang basol mo, nalawag mga kuna ti Biblia, nga no ibagam nga awang basol mo, ket alilawam ti bagbagim. In short, luklukom ti bagbagim, ken ti kinapudno, kakabsat, ket haan ngagtaeng ken ka. Anya da nga kinapudno, ti sao ni Apo Dios. Di verse 10, ket ibagatay nga, datay ket awang basol tayo, kunan na to'y, pagbalbalinin tayo, nga ulbod, ti Dios. Ket saan ngagtaeng ti sauna kada tayo. Inulit namanin. So man has a problem. Ti problema kakabsat ada basol tayo. Ket dapat nga admitiren tayo kakabsat nga da tayo ket nagbasol. So anya ti consequence dayto nga basol. Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. Kunana, tati supapak ti basol isu ni patay. Ngem tinaparabor nga sagot ti Dios ket agnanayong nga biag nga may poon kinaapo tayo nga Hesukristo. Nalawag nga kuna nakakabsat iti libro iti Romans chapter 6 verse 23. So ado di kita taol nga idilda kakabsat dating nga basol with guilt kakabsat ididil daw differently. Dagado di kita tao nga they try to ignore it, dating ibagbaga ti Biblia. Others seek to compensate for it by doing good works. May mga tao na para mabura yung mga kasalanan nila, para mabura yung ginawa nilang kasalanan, they do good works. Kung natin Biblia kabsat, nalawang ako na naman. 1 John chapter 1 verse 9. Dapat tibno, dabasol mo, ikompesar mo, kinaapo Diyos. If we confess, kunana, no, ikompesar tayo. Tigiti basol tayo, ni Apo Diyos, pakawanan na tayo. Kunana, ket ugasan na tayo. Katigiti aming nga, basbasol tayo, tila ang tulbo kakabsat, ket ikompesar, ipakawan, ibaga kini Apo Dios. Tingamin narigat ti tao, tingamin rigat ti tao kakabsat. Narigat nang aminan nga suna ket nagbasol. Narigat nang ibaga nga I'm sorry. Dahil ti karirigatan nga tan nga ibaga ti tao, the word nga sorry.
kakabsat. Pakawanen nak. Tadi panangadmitar nga suna ket adabasol na. Ket kun natin Biblia, no di mo admitaran nga sikakat adabasol mo, no di mi no ibagam nga awang basol mo, kun natin Biblia, lukluk kum ti bagbagem. Ken di maysa kun natin verse 10, kunana chapter 1 chapter 1 ti libro iti 1 John, kunana no si ibagam nga sikakat awang basol mo, kunana pagbalbalin ng ti Dios ngolbod. Ket ti saona haan ngagtaeng kengka kunana. So many look two different saviors or teachers. So marami yung mga tao naghahanap ng ibang savior. Yung mga or teachers. Digid duma iti agbasarda iti linteg kakabsat. Digid duma agbasarda kini Buddha. Digid duma agbasarda kini Muhammad. Digid duma agbasarda kini Mary, which is hindi naman dapat. Ano dapat ang gawin natin? Tumingin tayo kay Jesus. Humingi tayo ng tawad sa Kanya. I-admit natin na tayo ay makasalanan. Kung na di Biblia kab sa di Proverbs, di kita tao nga mangidulin, di kita tao nga mangchercheris, kadi kita basol da. Never, ever, ngandinggan ni Apo Diyos, di kita kararagda. Skot no, haang nga dinggan ni Apo Diyos, di kararagda, anyang rasong bata na awan. Kasi hanang dingdinggan, ang kabisat. So man has a problem with sin. Ngumgapo ti tao adabasol na adaram nama kun natin Biblia. Anya tinamnama ni Apo Isus. Kunana, Jesus is our only hope. Sabi sa John chapter 1 verse 29, He is the Lamb of God who takes away the sin of the world. Kunana iti John chapter 1 verse 29. Kasi iti panagkunana. Libro ti John, iti Gospels kakabsa. John chapter 1 verse 29. Kunana, iti sumarnungal daw, nakita ni Juan ngagturong ni Jesus iti yan na. Dahito iti kodera ti Diyos, ang mangikat iti basol ti lubong. Kinuna ni Juan. So, since ti tao kat managbasol, since ti tao kat adabasol na, ibig sabihin, ti tao adabasol na hanga makapan di langit, hanga makapan di pagkarian ti langit, anyang ti solusyon ni Apo Diyos, ni Apo tayong Kristo. So, Jesus is the only hope. So, kengkwana, kakabsat, we have a redemption through His blood. Kunana, for the forgiveness of sins. Kakabsat. Kunana, Ephesians chapter 1, verse 7, kasto iti panagkunana. Babaen iti papatay ni Kristo, nagunod ti waya-waya, ket napakawan dagiti basbasol tayo. Anyan anagdakkel a parabor ti Dios. So parabor kakabsat. Ti panakapakawan dagiti basbasol tayo. Antay dapat nga mapakawan ngam gapo ti ayat ni Apo Dios, gapo ti parabor ni Apo Dios, pinakawan na tayo. Babaen di inarabid ni Apo Jesus Kristo, iti cross. Babaen di dara na, di nagawis nga dara na iti cross kakabsat. Di pa nakatay na. Ket babaen di panangawat tayo kengkwana, akas Lord and Savior tayo, ket mapakawan di kita basbasol tayo kakabsat, mapantay sa dilangit, inton tiyempo nga lain ni Apo Diyos, iti biyag tayo. So, Christians place their hope in Jesus Christ, His blood as the atonement for their sins. So, kasano by believing and being baptized into Christ. Kuna nakakabsa ti libro iti Mark chapter 16 verse 16 nga kasto iti panagkunana iti Ilocano nga dialect. Kuna nakakabsa ti mamati ken mabunyagan may salakon to ngem ti di mamati madusan to. Kuna na iti Mark chapter 16 verse 16. Kuna na iti Acts chapter 2 verse 38, libro ti Aramid kapitulo 2 bersikulo 38. Nga kasto iti panagkunana. Ilocano dialect malagapsat kunana. Kinanakadakwada ni Pedro, agbabawi kayo kadagiti basbasol yo, pabunyagan kayo, itinagan ni Jesucristo, tapno mapakawan. Dagiti basbasol yo, ket awaten yun to, tisagot, ti Espiritu Santo. So, akseptaran tayo, pabunyagan tayo, itinagan ni Jesucristo, tapno tayo mapakawan. Dagiti basbasol tayo, ket awaten tayo, kunana, tisagot, ti Espiritu Santo. Ken kunana pay iti libro iti Romans
chapter 6 verses 3 to 6 nga kastoy iti panagkunana, awan dua-dua nga amuyo nga idi nabunyagan tayo kini Kristo Jesus nairaman tayo met iti ipapatay na. Verse 4 nga rod, idi nabunyagan tayo na ikadwa tayo kini Kristo Jesus anay tanem ket nairanod tayo iti papatay na tapno iti kasta iti panagungar ni aputeng Jesucristo babaen iti nakakaskas daaw apan nakabalin ti Ama sumurot tayo met kuma iti baro apan nagbiag. Verse 5, no nakipagmaymay sa tayo kenkwana iti ipapatay na makipagmaymay sa atin tumet kenkwana iti panakapagungar. Verse 6, ammo tayo at ida na kinatao tayo nairaman kini Kristo anay lan sa ijay cross tapno madadael ti managbasol abagi iti kasta sa antay kuman apaedipen iti basol. So no inakseptar tayo ni Apo tayo Jesucristo kabsat, no pinagbalin tayo so ng Lord and Savior tayo, agpaadipen tayo kina Apo tayo Jesucristo. Hante nga dapat nga agpaadipen iti basol. Ta haan na kayat ni Apo Diyos ti kasta. Kulang na pa ito by continuing to repent, confess, and pray. Kakabsat, since inaksepta tayo na po Diyos, kakabsat, dapat continuous dito Dito yung word nga, repentance, confession, and pray. Kasi, kada tayo kakabsat, oray, Kristiyano tayo, adala tayo iti dado mga makarami tayo basag, ngumti pagsayatan na kakabsat, makonvict tayo, konviktaran na tayo na Apo Diyos, kaya't maala tayo iti agrepent manen, dumawa ti pamakawan, ag-confess, idawat ti pamakawan, and then agkararag kakabsat. Dahil dati ko natin Biblia. So, di mo nakabasa ng kabsat, adabasol ti tao. But there is forgiveness of sin. Sino tinamnama tayo? Awan ti sabali, no di na po tayo nga, Jesucristo. May kadwa, for the consolation with God. So, naisina kakabsat. Naisina tayo, kinaapo Diyos. Ti relasyon tayo, naputed kakabsat. Babayan ti di inarambin ni Adan kina Eva di Garden of Eden. So man has a longing for fellowship with God. It is something put in a man by his creator. Iti Acts chapter 17 verses 26 to 28. So many seek to fulfill this longing with the wrong things. So amuya kabsat ni Apo Diyos, meron siya nilagay sa puso natin parang yung longing. Gusto may sambahin na Diyos. Yung mga tao, mga kapatid, they are trying to satisfy it with material things. Minsan gumagawa ng mga Diyos-Diyosan nila na gusto nang sambihin. Mga kapatid, ayaw ni Lord ng ganon. Mga kapatid. But such things only live in emptiness. So, many seek to fulfill this longing in the wrong way, on their own and through some man or man-made religion. Marami pong taong ganito. Mga kapatid, si Lord kasi may nilagay siya na empty space sa puso natin na may gustong sambahin. Yung mga tao, kung ano mga pinaggagawa, kung sino-sino mga sinasamba. Pero, alam nyo ba mga kapatid, ang hope natin, tinamnama tayo, ang pag-asa natin, walang iba ang ating Panginoong Jesucristo. Apay, because He is the only way to the Father. John chapter 14 verse 6, anong sabi doon? I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Yun po ang malinaw na sinabi ng ating Panginoong Jesucristo. So, only in Him, ni Apo tayo Jesucristo, can we really come to know God. Kunana, nabasahan tayo iti libro, iti John chapter 14, verses 7 to 9, nga kasto iti panagkunana, ita tamamuda kon amamuyo meten ni amak. Manipod ita amamuyo ken nakita yon ti ama. Kinunan ni Felipe, Apo, ipakita man kada kami ti ama. Umanayin data kada kami. Verse 9, nabayagan ni ama makikadkadwa kada kayo Felipe. Ngem di nakpailagayam ama mo. Insungbat ni Jesus, siya sino man ang nakakita kanyak, nakita naman natin ti ama. Apay ako ng pailaing nga impakita kada kayo ti ama. Kunana. So, nalawag nga kuna ni Apo Diyos, ni Apo tayo Jesucristo, kakabsat, nga through Him, kasi kung namin ti Biblia kakabsat, ni Apo tayo Jesucristo, the visible image of the invisible God. So, no kayat mo nga makita ni Apo Diyos, adaki ni Apo Jesus kakabsat, taiso iti visible image of the invisible God. So, in Him, we can be reconciled to God.
Basahin tayo kakabsat. 2 Corinthians chapter 5 verses 18 to 20. Nga kastoy iti panagkunana. Inaramid amin ti Diyos, kunana, inaramid amin ti Diyos. Daytoy, babaen ka ni Kristo, inkapya na kami kain kuana metlaeng. Inten na kada kami ti trabaho mangikapya kadagiti tao kain kuana. Daytoy ti mensahe mi. Nakikapya ti Diyos iti amin at tao babaen ka ni Kristo. Saan nga bilang ti Diyos kadagiti basol da may busol kadakwada ket intalek na kada kami ti mensahe amang ibaga no kasunod ti panakikapya na kadakwada. Verse 20 nga rod at to'y kami panakangiwat ni Kristo. Kasla ti Diyos mismo ti agdawdawat kada kayo itinagan ni Kristo yunay unay mi makikapya kayo iti Diyos. So kaawatan kakabsat nga no kayat tayo nga makikapya kina Apo Diyos. At dadaytan kini Apo tayo nga Heso Kristo. Isu iti namnama tayo awan sa bali. So, may tanong po dito kunana to'y, is Jesus your hope for fellowship with God? Takunana, no awan, no hangaga po kina Apo tayong Heso Kristo, you cannot have a close relationship with God. Kakabsat. No basaan tayo iti libro iti 1 John chapter 2 verse 23. Nga kasto iti panagkunana. 1 John chapter 2 verse 23. Tati saan namang bigbig iti anak, saan namet abigbigin ti ama. Ti mangbigbig iti anak, bigbigan namet iti ama. Nalawag nga kunana. No hantay nga bigbigan ni Apo tayong Jesucristo, hantay matan nga nabigbig ni ama. So nga no kayat tayo nga mabigbig ni ama, bigbigan tayo ni Apo tayo nga Heso Kristo. Kandi chapter 4 verse 15 1 John kunana itoy si verse 15 kunana no ipaduyakyak ti may sa tao ani Heso Kristo ket anak ti Dios agtaeng iti Dios ket agtaeng met ken kuana ti Dios kunana. So no kayat tayo kakabsat nga may paduyakyak ni ama ti dapat nga ipaduyakyak tayo ni Apo tayo nga Heso Kristo. Kenti may katlo nga paset na kabsat for power in holy living. Kunana ito'y titataw kabsat, people have long realized the need to live good lives. Idi damo na kabsat, idi champo na kabsat, the ancient word kunana ito admitted their inability to do so. Kakabsat kunana even the apostles describe the difficulty of living godly lives. Already kiti apostles kabsat, they admit nga narigat tagbiag iti godly lives. But ni Apostle Pablo indescribir na that what it was like under the law. Iti Romans chapter 7 verses 21 to 24. Amo yung kabsa ni Apostle Pablo adong madigiti naglasatan na. Digiti banbanang nga kayat ng aramiden, di na maaramid. Apay kanay nga agmanifest di lasag na. Sagpaminsan agmanifest lasag na ngem. Gapo iti parabor ni Apo Diyos keng kuana, gapo ti ayat ni Apo tayong Jesucristo keng kuana, napagbalegyan na, di kita nga banbanag, pigsa nga gapo kina Apo tayong Jesucristo, iti mangtultulong keng kuana. So, he reminded Christians of the conflict between the flesh and the spirit. Basahan ti kabsa ti Galatians chapter 5 verse 6 to 7. Kunana jay no agpaytorayan tayo iti lasag, dagiti tagmanifest. Imbaganan dagiti nagdadakas nga ugali ti tao. Ngem no ti Espiritu Santo ti agmanifest ken ka, no ti Espiritu Santo ti no agpaadipan ka ti Espiritu Santo agmanifest dagiti fruit of the Holy Spirit. Ngem agmanifest ken ka ti lasag, kabsat kuna na imbaga ti dayon no basan ti kabsat ti Galatians ngem kuna namot ni Apostle Peter baga naman ni Peter wrote of the warfare between fleshly lusts and the soul. Kuna na no basan ti mo ti libro iti 1 Peter chapter 2 verse 11 nga kastoy iti panagkuna nakakabsat ko kas ganggan naet ken agdaldalyasat iti daytoy alubong agdawatak kada kayo. Di kay paiturayan kaditi na inlasagan at arigagay. Akanayon ang makiranget iti kararwa. Kunana. So kunana, advice na Apostle Pedro nga di tay kuma agpaiturayan
kadagiti nailasagan at tarigagay. Anya kadagiti nailasagan at tarigagay? Selfishness, bitterness, hatred, jealousy. Digida nailasagan nga tarigagay. Nga kanay nga makirangit kada tayo. So nga ti ultimate nga kalaban tayo kabsat, dahil malabagi tayo. Dahil nga may bagi nga datoy, di na kaya tagbasa ti Biblia. Tagkararag, dahil nga lasag, kayat na ti gumura, kakabsat. Dahil ti kaya nga lasag, ngumno, agpaiturayan tayo, ti Santo Espiritu, kakabsat. Ti Santo Espiritu, kakabsat, mamakawan, agayat, hana kay ti gumura, ayat, kasjay, ti kayat ti Holy Spirit nagpaiturayan tayo. Anyaman ang tinamnama tayo. Nga po tayo sa Kristo. Jesus is our only hope. In Christ, we are freed from the law of sin and death. Kunana. Nabasahan tayo ti Romans chapter 8, verse 2. Nga kasi pa nagkunana. Tatilinteg ti Espiritu, amang ted kada tayo, iti biyag, iti kada tayo kini Kristo Jesus, winayawayaan nak. Iti linteg ti basol ken ni patay. Verse 3. Inaramid ti Dios ti saan akabailan nga aramidan ti linteg gapo iti kinarasi ti tao. Inukom na ti basol ti kinatao imbaon na ti mismong anak na nga daan iti naintawan akasad tapno pukawen na ti basol. So nalawag nga rod kakabsat nga ti linteg ti Espiritu mangted kada tayo ti biag. Daytoy linteg ti Espiritu Santo. Ngem kakabsat ngem ti kaadda tayo kini Kristo Jesus daytoy tinang waya-waya kada tayo. Iti linteg ti basol ken ni patay. Kasi ti linteg ti basol ken ni patay daytoy ti ultimate kakabsat nga maysa nga kabusor tayo. Ngem gapo iti kaadda tayo iti biag kaadda tayo kini Kristo Jesus na waya-wayaan tayo. Inaramid daytoy ti Dios kasi hanga kabaalan nga aramidan ti tao. Ti nakabail laeng nang parmek laeng ni apo tayo nga Hesus Kristo kasi narasi nga men ti tao akabsat nalaka nga matemtar ngumga po jay panangaramid ni apo tayo Hesus Kristo panang parmek na dayti nga linteg kakabsat panang parmek na dayti linteg ti basol ken ti patay kakabsat nawayawayaan tayo ket dayjay 9 tawan kasasaad tayo napukawen kakabsat napukawen babaen di inaramid ni apo tayo Hesus Kristo ijay cross. So ni apo tayo Hesus Kristo manen tinamnama tayo. So in Christ we have the strength maadaan tayo ti pigsa to do which is good and turn away from evil. So ni tipigsa nga gapo kini apo tayo Hesus Kristo kabsat dahil kat makaumanay tamon tayo kasakat agaramid tayo tinaimbag and turning away from evil. Apay kasano? Because of the Spirit of God. The means by which God strengthens the inner man, kunana. So, di kararag ni Apostol Pablo, iti libro, iti Ephesians, chapter 3, verses 16 to 20, na imayatan kakabsat. Di kararag ni Apostol Pablo, 3:16, libro ti Ephesians, kasi iti kunana, iti kinabaknang ti Gloriana dawatek nga ited nakada kayo ti panakabalin babaen ti Espiritu Santo na tapno bumileg ti akon uneg akinatao tayo. Iti verse 20 madaydayo ko mati Dios ang makaaramid iti nasursurok ngem ti dawaten wenno panunuten tayo babaen iti panakabalin nga agtatrabaho kada tayo. Anya dayjay panakabalin ti Santo Espiritu kakabsat naglawag nga kuna ti Biblia. The means by which God strengthens the inner man. Naman ko na naman kabsa, Philippians chapter 4 verse 19. I can do all things through Christ who gives me strength. Verse 13, 4:13 rather. Ang kakabsat. So nagmaya dati adal tayo. Ni apo tayong Yesu Kristo itinamnamatay. And lastly, for provision in daily living. So titao kabsat, people often worry about the necessities of life. Ang tao, ang normally na problema niya, kung anong isusuot, kung anong kakainin. They desire basic contentment with true joy and peace. Ngam ni apo tayong Hesus Kristo, Jesus acknowledged this concern was common among men. Di Matthew chapter 6
verses 31 to 32. So, yung muna kakabsat, ni Yesu Kristo, tinamnama tayo since nagbasol di tao. Ni Apo tayong Yesu Kristo, yung may kadwa, ni Apo tayong Yesu Kristo, tinamnama tayo since napukaw, di fellowship tayo kini God the Father. And yung may katlo, for power in holy living. Kakabsat, ni Apo Diyos, ikan na tayo tipigsa, tapno agaramid ti na imbag. Tapno tayo kastakat may daydayo suna. And yung last nga point na kakabsat, for provision in daily living. Laglagay pun tayo, ni Apo tayong Yesu Kristo, isuti mangipasabet kadigiti amin nga masapol tayo. Not necessarily nga jay masapol mo. Kasi ni Apo Diyos, mas amuna noan niya iti the best nga masapol mo. Takunan iti Matthew chapter 6 verse 32, the Father knows our needs. Amuna amin nga masapol tayo. And Jesus provides the secrets to God's care. Diba? Nabasahan ti kabsa di Matthew chapter 6 verse 33, no unain tayo ni Apo Diyos ken ti paglintegan na His righteousness, all those things will be added unto us. So He is also the true source of joy and peace. Philippians chapter 4 verses 6 to 7. In Him there is contentment, knowing that God will supply our needs. So ang tanong, ni kadi Apo tayong Yesu Kristo tinamnamam nga mangipasabet kadigiti masapol mo. So if you trust, kunanan to, if you trust in your own riches, you cannot please God. Because Jesus Christ can only give what we truly deserve. Haam mo nga may tad no anya ti masapol mo ni Apo Diyos ti makaited. Nalabit ti kwarta makaitad mit iti ragsak ngem ti ultimate nga makaitad ti ragsak ti banag nga gapo ken Apo tayo nga Hesus Kristo. So dayti adal ti kabsat, Jesus Christ our hope. Ti tao nagbasol niya Apo Dios itinamnama. Ti tao na pukaw na ti relasyon na kina Apo Dios tinamnama manen ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ti tao masapol ang agbyag nga makayayo kina Apo Dios, sino man ang timang titipigsa, tapno agarami tinimbag nga pakaydayaw na Apo Dios, ni manan Apo tayong Yesu Kristo, ken digiti masapol tayo, ti makaitad manen, iso awan sabali, no di ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Anyan nga nagimbag ti Dios nga pagsasarbiyan tayo. So nga hanting nga liplipatan, ni Apo Dios, ti mangipasabet kadigiti aming nga masapol mo, awan ti pakadanagam. Tani Apo Dios na imbag, ni Apo Diyos is our great provider. Amen? Kung malarag tayo, amaming nga nasantuan, agyaman kami o God, napalagipang kami o God, kadigiti basbasol mi, napalagipang kami, nga da kami Apo ket managbasol, napalagipang kami Lord, nga napukaw ti relasyon mi Apo nga, nga babaan, iti anak mo nga ni Apo tayo Yesu Kristo, Apo mi nga Yesu Kristo, napakawang kami, naisubli di relasyon mi Apo ka, ken naikan kami Apo, tipigsa, tapno tayo kasakat, agserbi Apo ka. Ken may pasabat Apo, digiti masapol may itinaldaw-aldaw. Lord, agyaman kami o God, napalagi pang kami Apo, babayang sasom. Ikumit ko Apo ka, digiti napatag-uning nga sasom Lord. Agyaman kami o God, ti pamabilag, ti pamati, ngayon pa imaman Apo kada kami. Dahil ti Apo ti dawat ng karatang mi, babayan itinagan ni Apo mi Yesu Kristo. Amen. Naibag nga malim taming kapsat. Agyaman tayo kakabsat, kadagiti na padayguray nga sasaw ni Apo Dios nga isungan nangigan tayo. Pabayan itingungutin tayo nga pastor ni Pastor Jeff Eliorin. Kat dito manin nga adtuken ti programa tayo sa ningi iti sakaanan ti Dios. Ket sapay kakabsat tada nakaidan kami manin kadagiti banbanag nga makapalag-an ken makapatibker iti pamati tayo ken niapo tayo Hesu Kristo. Ket ngarod kakabsat sabay ta into no umay nga Domingo agkakadwa tayong tumanin agdagan kayo tumanin ta amumi nga awan sa bali nga pagkamangan tayo no saan nga ni Apo tayo nga Dios. Kabayatan na dagitoy dagiti kakabsat yo nga nagserve iti daytoy nga malem Brother Jasper Kemkem, Brother Lester
Agigam, Brother Jiggy, Vives, Sister Rosdane, Aninyon, Brother Joel Aninyon, Sister Belia Siwa Aninyon Kantoy. Kabsat yo, Sister Lydia ya po, agpakalan kada kayo. Ket niya po Dios, timang bendisyon kada tayo amin.